Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Ang DZGB, aktibong miyembro kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas o KBP, ang Philippine Standard Time alas 5:02 nin hapon. Alas 5 ning hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa aga sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Enot naman ang ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Enot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanalbay asin Kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon sa mga paraan tabay sa pangaran kan Newsbase, Mega Force Patrol asin kan pirminindong nakakaibahan na si Sir Pio Fernandez. Ako po si Nicole Ann Gloriani ang sa inyong tagapagbareta sa pangwebes na edisyon kan Bareta alas 5. Enot sa detalyes kan mga bareta sa lado lokal, nasa linya si Ate Angel Mustaza. Preparado ang 400 Gs na mga personahes kan Coast Guard District Bicol kasabay pa ang tracing land as in 16 na floating assets para sa posibleng deployment para sa evacuation, rescue and response operation para sa pagbabantayan na raot kan panahon dara kan tropical depression basyang na posibleng maakaapektar sa Bicol region. Enot naman na nagpaluwas ng direktiba ang komandansya sa pangingenot ni Commodore Ivan Roldan para sa suspensyon temporaryo kana nagkapirang mga biyahe sa manibay mga destinasyon asin hahali digdi sa mga pantalan sa Bicol Region kasabay na ang hali sa Masbate City, Mobo, Mintak, Kawayan Port sa Masbate, pasisiring sa Cebu Port, asin Bogo Port, kasabay pa ang Hanaya Port. Enot naman nagpaluwas ng parehong direktiba ang Coast Guard Station Sorsogon kung saan paramenta sa suspendido ang biyahe biyahe hali sa Castilla Port, pasisiring sa Lipata Port, Surigao del Norte, Matnog Port, pasisiring sa Palumpon, Northern Leyte, kasabay pa ang Matnog Port, pasiring sa Maya Port, Cebu. Sagod sa presente, nasa 284 na mga pasahero, 4 na vessel asin 178 roller cargos ana nairehistrong stranded sa man iba-ibang pantalan sa rehiyon. Ang Coast Guard Command Center ang padagos ang sa inang monitoring para sa maritime activities 24 oras katakod man kang koordinasyon sa mga respektibong lokal na gobyerno asin iba pang ahensya kang gobyerno para sa posibleng emergency response. Nagdagdag na bareta, Angel Mustaza, DCGB News. Salamat Ate Angel Mustaza. Para sa dagdag na bareta sa lado lokal, nasa linya si Kuya o si Chief Jimmy Nasalita. Big papatronisar na kan riding public ani pinatindog na Pulangi Integrated Transport Terminal along National Road sakop kan Barangay Ubaliw. Ini ang sinabi ni PITT Manager Mr. Choi Nagar kung saan ang bagay nini ikinakaugma ni Pulangi Mayor Giselle Salceda dahil sa iday pangani na hahaloy ang nasabing terminal alagad naglalaog na ang income sa kabankan lokal na gobyerno. Kanakagip sa ng bulan Enero 300,000 pesos ang luminaog sa gobyerno kung kaya dakula ang potensyal na makakakontribute ini sa ikakauswag kan banwaan kan Pulangi. Apira kini dakulan oportunidad na mabibinipisyaran kini arog sa trabaho, negosyo asin ikakauswag kan ekonomiya kan banwaan kan Pulangi. Matatandaan na ipundar ini panahon ni former Mayor Adrian Salceda sa katabangan ni former Congressman Joey Salceda sagkod na ipinagpadagos asin na realisar sa turno niyan ni incumbent Mayor Giselle Salceda. Dakol pa ang plano digdi ni Mayor Giselle Salceda kung saan ang plano sigon kay Manager Choi Nagar long-term plan kan presenting alkalde o iyon mapatulayan halidigi sa PITT balda sa Pulangi Business District o yan tingog ni PITT Manager Choi Nagar. Po nasa old permanent pa kasi magayon po ang feedback kanina po sa tao din na lang po na usay kan sa transport and syempre ang pinakamagayon mong balita din is napulong po tabang sa LGU Pulangi because ang income tax dati digit lang po ang income tax sa PITT. Weekend po medyo alang tao for the
month of January, and siguro nag-gather po ng 300,000 plus income for the terminal. So, hopefully, hindi po ang saro sa makakataba po sa local government unit po lang po. And saro po sa programa po man sa tuyong balabang Mayor Richard Suceda na yun po ang magiging nalawag po at balbang po lang pag-abot po sa local economic enterprise po. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Chief Jim. Sunod-sunod ang bulos kan detalyes kan bareta sa lado lokal. Nasa linya si Kuya Joshua Bino. Warang lugar digdi sa Bicol Region ang mga individual na may nagibong krimen maski pa sa ibang lugar o sa lawas kan rehiyon. Ini ang patanid asin mensaheng gustong ipaabot sa publiko ni Police Brigadier General Erosito N. Miranda, ang Acting Regional Director kan Police Regional Office 5 sa pagsabi, nagabus ng mga individual na may pigahampang nakasalan sa ley, talagang pagmamaniugutan na madakop kan mga personahes kan Bicol PNP. Ini matapos ang pagkakaarestar kan rank 1 most wanted person kan Batangas na inarestar duman sa Libmanan sa Camarines Sur, Kasodma. Na pagkakaresto sa nasabi ng o sa suspetsadong ini, iyoan sa kusog din sa rong mandamiento de aresto na isinerbi kan Libmanan Municipal Police katuwang ang Camarines Sur 1st Provincial Mobile Force Company kasarabay man ang Talisay Municipal Police Station kan Batangas Police Provincial Office. Ang naarestong suspetsado iyo si alias Deo, 23 anyos, sarong truck driver, residente kan Talisay, Batangas, na presenteng nag-i-star sa Libmanan, Camarines Sur. Inarestar ini dahil sa kaso ni na rate na wala nin pinagrekomendar na piyansa. Matapos ang pagkaka-arestar kini, nasa kustodiyo na ini kan Libmanan Municipal Police Station para sa magkanigo pang disposisyon. Pinasalamatan ni Brigadier General Miranda ang mga kapulisan digdi sa Bicol Region dahil talagang day pinagtutugutan na ang rehiyon magidlongga ng mga individual na may tigahampang na kaso. Dagdag na balita, Joshua Bino, DCGB. Salamat Kuya Joshua Bino. Dagdag na detalyes kan bareta sa lado lokal. Nasa linya si Kuya Al Armario. Padagos man ang pag-inguwa kan ibang barangay na makasabay lamang sa mga awards na pigkatao kan DILGs pag-abot sa Kalinigan asin kasuguan man ni Alcalde Siam Ismail digdi sa Legazpi City. Inian pigigibong niyan kan mga barangay officials pagkatapos na nagkakapirang barangay na narekognisar dahil kan padagos na paglilinig sa indang kanya-kanyang lugar kada weekend. Ang siring na programa iyon pinagkapadagos man giraray kan DILG asin siring man pinagubusol kan gobyerno lokal sa panginot ni Mayor Isiam Ismail. Kaya sa ngunyan ang mga barangay official puga-puga man sa pag-inguwa na malinigan ang sa indang mga kanya-kanyang barangay para at least marecognisar man lamang kan gobyerno lokal asin kan DILG. Alarmario, DCGB. Salamat Kuya Al. Para naman sa detalyes kan bareta sa Primer Distrito, nasa linya si Kuya Jomar Bien. May pagkakataong pa ang mga naghahanap ng trabaho na makakuha asin maka-avail kan pinagigibong local recruitment activity digdi sa syudad kan Tabaco. Iniulita ang local recruitment activity na ipinaglansar kang Peso Tabaco iyon extended pa sundo sa aga susug kay Sosimo Consejo ang Peso kan Tabaco City na sa aga maghapon diretso pa ang local recruitment activity na pinagigibo digdi sa Tabaco City Plaza ang mga pinaghahanap na trabaho para sa naunambitan na aktibidad. Iyon 5 aircon technician, 5 packer, 5 plumber, 10 marketing promodizer, 40 aircraft cleaner, 75 station loader, 15 driver, 5 electrician, 75 housekeeping,
asin 150 kitchen helper. Ipinahayag ni Bueng Consejo na sa mga interesado na maghabol pa kang local recruitment activity ini digdi sa pinagigibo sa Plaza Cantabaco daron sa ng updated resume tangani na maakomodar. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Salamat Kuya Jomar Bien, salamat Megaforce Patrol. Digdi naman kita sa detalyes kan bareta sa lado nasyonal da ipinagdidiskutir sa Malacañang ang posibilidad na pasalidahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. si Department of Tourism o DOT Secretary Cristina Frasco. Inani pinahayag ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro matapos maglataw ang pangaran ni Patrick Gregorio na pigsasabing masalida sa DOT Secretary. Sigun kay Castro, daing sinabi sa Malacañang na sasalidahan si Frasco apisar kan pagsita sa iya ni Senator Rapi Tulfo dahilan ta nakabalandra ang dakulang litrato kay ni sa billboards kan DOT imbes na ang mga magayon na tourist destination sa nasyon. Magigirumduman ipinahayag ni Castro kan nakalihis na simana natapos na ang balasahan sa gabinete asin ang gusto kan presidente hampangon ang pagtatrabaho para sa pag-angat kan nasyon asin ekonomiya. Day man na komento ang palasyo manungod sa dakulang litrato ni Frasco sa mga billboard na sigun kay Tulfo gari billboard kan mga politiko. Dai makikiaram ang Malacañang sa panlaog na isyu kan Senado, partikular sa pinagsasabing kudeta para palitan ang liderato kaini. Sigun kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, magkasiblag ang sangay kan gobyerno kan o sa Senado kun kaya dainin rason para makiaram o makomento ang Malacañang. Sinabi ni Castro na pinag-iwasan kan palasyo na magkaigwanin executive overreach kun kaya madistansya sinda sa anuman na isyung may kinaaraman sa Senado. Enot kay ning napag-araman na may pagbalo na palitan si Senate President Vicente Tito Soto III asinan maawot na ipalit kan mga senador si Senadora Loren O. Legarda. Kasabay kay ni sinabi ni Castro na day panahiling na Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pigsasabing naglilibot na draft report kan Senate Blue Ribbon Committee katakod kan pinag-iimbestigaran ng mga anomalya sa flood control scam. Kun madadagos ang plano sa Senadora Loren Legarda ang kainot-inoting babaeng leader kan Senado sa laog nindua sa kutulong bulan matapos an by o 20th Congress sigun kay Senate President Vicente Soto III. Sinabi ni Soto nagpuon sa sarong karaw ang pinagsasabing term sharing kan maghururon ang mga miyembro kan majority block kasuhapon. Inian karaw man sana ni Senator Kiko Pangilinan o kan enot kung saan pinagkakarawan ninda si Loren na magkaigwanin first woman as Senate President. Nagtugot si Soto kung saan sinabi ni Senator Juan Miguel Zubiri na maski ultimong duwa sa kutulong bulan kan termino kaini ang sinimbag ni Soto na bakit hindi. Dagdag pa ni Soto na plano nindang ielihir bilang pinakainot na babaeng Senate President matapos ang 2027 pondo. Sa madaling sabi sa 2028 bago matapos ang termino ni Legarda, gigibuhon ang nasabing lakdang. Mabelta ang detalyes kan bareta makalihis sa nagkapirang pagirumdong. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Balik kita sa mga detalyes kan bareta sa lado nasyonal nagipaghuron si Education Secretary Sani Angara sa mga alkalde ka National Capital Region o NCR para ilatag ang regulasyon sa pagpatindog sa school buildings. Sigon sa opisyal katuyuhan kay ni na masimbagan ang kakulangan kan mga classroom sa nasyon. Susog sa direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na mataawanin marhay asin magkakanig na edukasyon ang mga aking Pilipino. Apera sa guidelines sa pagpatindog kan school buildings sa erarom kan 2026 General Appropriations Act, ipinaliwanag man ni Angara ang eligibility requirements para sa LGUs. Mentas ang iba pang opsyon para simbagan ng classroom shortage kasabay ang leasing asin repair. Daing nahihiling na kudita si House Majority Leader asin Ilocos Norte Representative Ferdinand Alexander Sandro Marcos sa pamamayon ni Speaker Faustino D. III sa Kamara de Representantes. Sigon kay Marcos, matanos ang pagpadalaga ni D sa Kamara na nakatutok sa reforma asin pagbabalik kan kredibilidad kay ni. Sina Marcos asin di ang parehong miyembro kan Partido Federal ng Pilipinas na pinamamayuhan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ipinaliwanag ni House Majority Leader Sandro Marcos na inisyatibo kan ehekutibo asin bako kan Kongreso ang pagtagama kan pondo para sa mga proyekto. Kasimbagan ini kan kongresista kan mariparo kan Philippine Center for Investigative Journalism o PCIG ang DPWH Project Allocables na napaduman sa iyang distrito asin sa distrito ni dating Speaker Martin Romualdez. Sinabi niya na dainin direktang kinaraman ng mga kongresista sa pag-allocate kan anuman na kantidad sa ilaram ka National Expenditure Program. Bilang representante, trabaho niya na ipaabot ang mga prioridad na proyekto kan kanya-kanyang distrito na ipirekomendar kan mga alkalde, barangay captain asin mga nasasakupan. Ipigbusol ni House Speaker Faustino D. III ang propestong Magna Carta para sa mga barangay official tangani matawan sindanin dignidad, proteksyon, asin matatag na institutional support tangani mapautob ang sa indang responsibilidad. Sa pagdangog kan House Committee on Local Government Subcommittee on Local Officials and Personal Dynamics, ipinagduon ni D ang importansya kan papel kan mga barangay official asin ipigladawan ang mga ini bilang totoong frontliner kan gobyerno. Si D na nagpuon ang sa serbisyo publiko bilang sarong punong barangay, an author kan propestong Magna Carta o House Bill 3533. Sigon kay di ang mga opisyal kan barangay, ang nagapautob kan mga programa kan gobyerno, nagkakrear nin barangay ordinance sa paagi kan mga sanggunian, nasa tahaw kan mga daipagkasinanabutan sa paagi kan katarungang pambarangay, asin nagsisirbing partner kan law enforcement agencies sa pagmantinir kan katrangkiluhan kan sa indang nasasakupan. Pinagbidbid man ni di ang papel kan mga opisyal kan barangay kan panahon kan COVID-19 pandemic. Sa eranon kan propestong Magna Carta, sinabi ni Di na tatauanin magkakanigong sweldo asin benepisyo ang mga punong barangay, kagawad, SK officials, asin barangay personnel asin sisiguruhon na igosindang supisyenteng pasilidad tangani makapagtaon ng serbisyo asin magibo ang mga responsibilidad.
Kinontra ni na Davao City Representatives Paulo Duterte, Omar Vincent Duterte, Isidro Ungab, asin PPP Party List Representative Harold James Duterte ang panibagong 60 aldaw na suspension kan Kamara kay Representative Kiko Barsaga. Sa surat kay House Speaker Faustino Boji D, tinawanduon na dapat mangibabaw ang pagboto kan publiko sa ikapat na distrito o distrito kan Cavite para kay Barsaga kumpara sa desisyon kan nagkapirang miyembro kan House Committee on Ethics and Privileges na sa giraray na padusahan. Tinawanduon sa surat na daipa o dapat gamiton ang disciplinary powers kan Kamara para pasilensyohon ang si Isayman o baliktadon ang demokratikong pagpili kan mga namamanwaan. Naghahagad nin dagdag na dokumento ang Interpol sa National Bureau of Investigation o NBI manungod sa pinaghahagad kay ning red notice laban kay dating Congressman Saldico. Sigon kay NBI spokesperson Palmel Malyari, naghahagad ang Interpol nin supplemental information asin tinawanan na ahensya sa God Pebrero 11 tangani maisumiter ini bago magdesisyon sa kahagadan. Siniguro man niyang normal ang proseso asin patunay sa naini na pinag-aadalan kan Interpol ang pigahagad kan ahensya. Magigiramdaman na nagsumitir ang aplikasyon ng NBI para sa red notice laban kay Ko ka Nobyembre 23, 2025. Sa pagpapadagos kan bail hearing sa Sandigan Bayan 6th Division, naghampang bilang testigo kan prosekusyon ang COA auditor na si Victoriano Acosta may kinaraman sa pigkwestyong flood control project sa Oriental Mindoro. Daytulos na punan ang cross-examination sa testigo dahil sa sunod-sunod na objection kan defense team. Ipinahayag kan depensa na daitulos na itao sa mga akusado ang importanteng dokumento na susog sa iya pagbalgar sa diretsos na maaraman ang mga aligasyong ipiglatag laban sa iya. Pinagahalat ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang report manungod sa rekomendasyon kan Independent Commission for Infrastructure o ICI manungod sa indang investigasyon sa mga anomalyang flood control projects. Inan sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro matapos mahapot kung ano nagahalat na kapalaran kan ICI dahil tasaro na sana ang natatadang opisyal kan komisyon. Sigon kay Castro, pinagahalat na sana kan Presidente kung ano ang pwedeng maitao kung saan o kung ano ang kaipuhan kan ICI. Nagdag pa na kung ano ang magiging rekomendasyon kan ICI ini ang susunodon kan Presidente as hindi ini matarang kung katapusan na o kaipuhan ng tapuson ng trabaho kan komisyon. Solamenteng sina ICI Chairman as in retired Supreme Court Associate Justice Andres Reyes Jr. na sana as in Special Advisor and Investigator Rodolfo Azurin ang nawalat sa komisyon matapos magdimitir sa pwesto ang duwang commissioners kaini. Kinumpirmar kan Department of Foreign Affairs na kasabay ang Pilipinas sa 39 UN member states na kasabay sa 2026 UN Honor Roll. Ini dahil sa regular na pagbabayad kan Pilipinas sa kan kontribusyon sa United Nations kung sa insusog ini sa panahon asin pagbayad kan Pilipinas. Nangangahulugan ini na nakakasunod ang Pilipinas sa UN Financial Rules and Regulations. Sigon sa DFA, ini ang patunay na seryoso ang Pilipinas sa commitment kaini sa United Nations asin multilateralism. Gusto kan Pilipinas asin Japan na mas pakusugon pa ang double taxation kan duwang nasyon. Inanenot ng napaghurunan sa pagultanan kan Japanese Embassy asin kan Department of Finance o DOF. Sigon kay Japanese Embassy Minister for Economic Affairs Yokota Naobumi napapanahon ng mas mapakusog ang kasunduan na maghatod nin sustainable economic growth asin mas pantay na taxation efforts kan duwang nasyon. Kasabay sa nasabing taxation treaty ang pagkakaigwa nin mas pinakusog na investment deals ka nasabing nasyon. Pareho nagpasalamat ang duwang nasyon dahil sa maray na koordinasyon pag-abot sa maray na pagbubuwis. Sinugo ni Transportation Secretary Giovanni Lopez ang pagpapahiwa sa gabos na runway sa mga eropuerto tangani maabot ang minimum standard na 2,100 meters. Sigon sa Department of Transportation o DOTR, parte inikan sa indang espersos na mapababa ang presyo kan domestic airfare asin mas maging abot kaya ang biyahe sa mga panginot na destinasyon sa nasyon. Ipagubusol man kan DOTR asin Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP ang night rate
operating kan mga tourist airport na mataong dalan para sa mas dakol na flight options na nga mas maging abot kaya ang pamasahe. Kasabay kay ni pinag-aadalan man kan DOTR asin kaap kung paano mapababa ang terminal fees sa mga aeropuerto sa ilarom kan sa inang jurisdiksyon tangani mas maging abot kaya kan publiko ang domestic travel. Sa ultimong detalyes kan bareta sa Lado Nacional, ipinaluwas kan Quezon City Police District o QCPD ang sarong CCTV footage kung saan mahiling ang mag-agom na pigtuturong utak sabot o brutal na panggagadan kay Police Senior Master Sergeant Dayan Molinido asin sa iyang aki na si John Ismael. Nakuha ang mga sospek kaibahan ng sendang tulong aki sa sarong hotel na pinagtiniran matapos na itapok ang bangkay kan mga biktima. Sigo sa QCPD, malinaw na nahihiling sa CCTV ang mag-agom asin sa indang mga aki mantang nag-check-in sa hotel sarong oras matapos iwalat ang mga bangkay sa magkasiblag na lugar sa Pulilan o Pulian, Bulacan asin Victoria, Tarlac. Makusugman na pinagkondenar ni Interior and Local Government Secretary John Vic Remulla ang ginibukan mga suspect asin sinabing nagpapahiling nin psychopathic criminal tendencies lalo pang iniba pa ang mga aki o ang mga sidiring aki sa pagtapok kan bangkay. Sa investigasyon kan pulisya nagluluwas na ginadanan mag-ina sa laog kan residensya kan mga suspect sa Novaliches, Quezon City. Matapos ang krimen isinakay kan mag-agom ang mga bangkay sa sarong SUV kaibahan ng saro pang kasabwat bago magtakas kaibahan ng saindang mga aki. Sigon kay Remulla, pinaluwas pa kan mga suspect sa saindang mga aki na mabakasyon man sa nasinda sa Baguio City. Sa presente nasa kustudiya na kan pulisya ang mag-agom asin duwa panindang kasabwat matapos sa angatan nin magkakanigong kaso. Iyan po ang kabilugan kan mga detalyes kan bareta na tiniripon para sa Bareta alas 5. Sa pangaran ka nagsururat kan bareta sa pangenot ni News Director Mardila, Ma'am Jenny Balyaran. Sa Master Control, si Kuya Nems Flora. Sa IT, si Kuya Jerome Nico Martinez. Sa Megaforce Patrol, asin sa pirminindong nakakaibahan na si Sir Pio Fernandez. Ako po si Nicole Ann Gloriani, ang senong naging tagapagbareta. Salamat po sa pag-antabay. Ang atay ay importanteng organ ng katawan. Sa unhealthy lifestyle, maaari itong madamage at humina. For liver health, may Liverate Pro. Ang Liverate Pro ay silimarin and